Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, nymrpov-aq yadzaw 33-anr dzawgeuf laf-euq ma. Yadzaw 33-anr gar-anr arbar heudeuq hawsher, aqjeq janrluf nga laer mawrlar nya. Or, aqzaq ghaq ciq deuq khawf ghawqmya jawr, aqbur tiq ghaq khawf yapyawr yayar jawr nga-awr laf, aqjeq garkawv aertaq maqsiq ngar-a. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma de yawmuiq narhaq taq-awq. Armiq-or, aqma pyaqlar-eu nyabur-or, uqsur maqtur coer nya de. Yawkawr ma-aer tur-awr nymrma bawlaw yapyawr yasher. Yaciv ghae duir gha lar-euq nya. Yawkawr ma-aer pyaeq-ir-awq. Yaciv yakuv larghov yaw pyav-a de. Aqzaqzaq-aer ngawqpan lawq. Pukaq yajuir-awr caersiq saeqnaeq-awq. Armiq-aq, dawqmaer pyar-eu aqbur tiqbur pyeuf-eu mirnae, aqma aerghaq-eu maqdan ni tur-awr, uqbya maqbya shawrlar minav-aer mrluiv jir-euq mae. Or, armiq nga lawq, armiq yawqma pyaqlar-eu nya laer aer ngaejawr-aq, yawqma aer-eu gardeuq yawkawr ma-aer dawqmaer yawpyar nga jir armiq arlawq mr-eu mae jeq. Garkawv deuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer tiqpov par gui-awr nae par narhaq ma. Armiq-or, aqma pyaqlar-eu nyabur-or, uqsur maqtur coer nya de. Yawkawr ma-aer tur-awr nymrma bawlaw yapyawr yasher. Yaciv ghae duir gha lar-euq nya. Yawkawr ma-aer pyaeq-ir-awq. Yaciv yakuv larghov yaw pyav-a de. Aqzaqzaq-aer ngawqpan lawq. Pukaq yajuir-awr caersiq saeqnaeq-awq. Armiq-aq, dawqmaer pyar-eu aqbur tiqbur pyeuf-eu mirnae, aqma aerghaq-eu maqdan ni tur-awr, uqbya maqbya shawrlar minav-aer mrluiv jir-euq mae. Iqnan yadzaw sanqbof armawr-aq, pyav yawhuiq bof, pyav yawnyir bof, pyav yawhuiq bof, pyav yawnyir bof laer sanqbof armawr heudeuq pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan yawbae hmq-aq, nymrma bawlaw yapyawr yasher laer mae. Dawq uqdzan-aq, yapyawr laer mae. Yapyawr laer paer-awr sher. Yapyawr. Nymrma bawlaw yapyawr yasher. Yapyawr, pyawr, pyawr, pyav, pyav, pyawr, pyawr, yapyawr. Nymrma bawlaw yapyawr yasher. Dawqtsuif uqdzan nymq tiq hmq-aq, yaciv yakuv larghov yaw pyav de laer mae lawq. Dawq uqdzan nymq tiq hmq-aq, yaw pyav laer mae. Yaw pyav laer paer-awr sher. Yaciv yakuv larghov yaw pyav de. Yaw pyav, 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 yaw pyav. Yaciv yakuv larghov yaw pyav de. Nymrpav banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzaw ma. Saqma jeqhu tiqpov gui ma yawmuiq narhaq taq-ir-awr. Yapyawr, pyawr, pyawr, pyav, awr, pyawr, pyawr, yapyawr, a, pyav, pyaq, uqpyaq. Nymrpav saqlaqma narhaq gui caw-awr banqkeuv yawzaq keuv jeq gui dzaw ma. Yapyawr, pyawr, pyawr, pyav, pyav, pyawr, pyawr, yapyawr. Banqkeuv yawhuiq keuv-anr par gui caw-awr. Awr, pyawr, pyawr, yapyawr, a, pyav, pyaq, uqpyaq, uqpyaq, pyaq, pyav, a, yapyawr, pyawr, pyawr, awr. Banqkeuv nymq tiq hmq-anr par gui ma lawq. Saqlaqma jeqhu tiqpov gui mae ma. Yawpyav, pyav, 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 a, pyav, pyav, yawpyav, aer, pyaer, pyaeq, cavpyaeq. Nymrpov-aq, banqkeuv yawzaq ganr saqlaqma nar guicaw-awr. Yawpyav, pyav, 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 yawpyav. Nymrpav baqkeuv yawhuiq ganr guicaw yawr. A, pyav, pyav, yawpyav. Aer, pyaer, pyaef, cavpyaef, cavpyaef, pyaef, pyaer, aer, yawpyav, pyav, pyav, a. Nymrpav baqkeuv-anr sanqbof daq bawr le yawqha yawmuiq par gui nya nar ngaeqkeuv nae gui dzawq-awr. Iqnan yadzaw dawqkhav danr-aq, minav-aer laer mae lawq. Minav-aer laer hawsher. Minav-aer. Nymrpov aqbur aqli nawmaf yagui garkawv deuq-anr ardanqbae lafkhoer ciqcur ni aqbur aqli yawqha nawmaf lafkhoer nae jawr-eu gui dzawq haw. Nymrpav tersar guirdov guirdov aqzaq zaq-aer gui haw. Nymrpav saqlaqma nae tiqkawv lof-aer gui haw ma. Miqgaq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, yarngae siqkhof pyav-ir-euq mae. Siqkhof pyav ghaq nar, shawqhawq maqdzaq minav-aer, irkanr ghof keuvler te laer noeq-awr, yawkawr-aer ghoflar-euq mae. Garpaer-anr ghoflar luf ngae, aqyawf-euq maeqshi arlawr lawrma tiq mawr ja laer joetsaev lef-euq mae. Miqgaq pyar laer tsawqguv-ir-awr, yawdzuq yuiq-aer caev ghoflaf-euq mae. Ardzaeq-aer tsawqguv dzeur-awr, irkanr maqghof keuvlar minav-aer pyaqlar shaw-euq mae. Dirnav aqduimaf sanqbof bof dzawr gar ur-ir ma. Sanqbof bof dzawr gharduq yawbae lafkhoer, armar pawjav arbof hawr arcar pawjav arbof durler nar arkawv sheuq tawf-awr, aqbur aqli deuq jeq mr dzawr haw. Dirnav saqlaqma nae par dae dzaq ma. Darpyav, yawpyawf, lafpyaef, lafpyeuf pirseur, pyavtaeq, larpyar, pyawqnaq, pyurshuir, tsawrpaer, tsawrpyur. Dirnav nymrpov-aq, iqnan yadzaw sanqbof pyav hawr pyav heu aqjox bof nga laer aqduimaf bof dzawr haw ma lawq. Pyav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Pyav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Pyav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Pyav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafov paw sanqbof heudeuq khawf myav pov bof dzawr gui dzawr-awr, pyaq kuir, pyaq iq myanq dav, pyawqma pyawqzaq, pyeufzaq pyeufma, Maeq paw tiq hmq nar-iq, banqkeuv lafkhoer biftaq-euq sanqbof armawr deuq lafkhoer tsaq-eu bof yur arkawv khoertav bof-awr laer mae lawr. Gar sanqbof deuq myavmur biftaq-euq mae lawr. Gar dawqcaev khawf nae ngaq caev biftaq-euq mae. Gar gardov yaf-euq tsanr aqgeu hmq mawr tsaqler nga laer yur nae dawq-anr haw-awr laer mae lawr. Nymrpav saqlaqma nae daeqdzaq haw ma. Aqda karpyawr tawghoeq luf mae. Argawr arsiq pyavluf nga. Aqpiq-eu paerkhanq pyaq-ir-euq mae. Aqbawr pyaqkhanq-anr yufluf nga. Arpyawq arcav cav pyeuf maqpyeuf nya law hawr-eu nga. Maeq paw tiq hmq nar-iq, pyav hawr-eu pyav heu nyiq bof yur-awr, lafov paw maqbof byanni jav-eu gar bof byan-awr laer taq mae lawr. Uqmaeq taq-euq gar haw-awr jeq. Naqbav tiq aqjox janr maeq taq nga nar, aqbawr khawrzeur pyaf-eu yawdawr mae jeq lawr. Heulof-aer maeqhu paw deuq khawf nae aqbur aqli deuq yawqha mr dzaw haw-awr jir nar saqlaqma nae ardeuq dzaw haw taef-a. Jir nar saqlaqma nae daeqdzaq haw ma lawr. Naqbav tiq nar uqshoe aqdui maqjanr maeq taq ma lawr. Aqbawr khawrzeur pyaf-eu yawdawr mae jeq. Naqbav nyiq nar, aqma armiq-anr tsaerkanr cav pyeuf pyeufnaeq-euq mae. Naqbav smr nar, artuq aqda-anr yawdzuiv pyavnaeq-euq mae. Naqbav oeq nar, ardov aqzaf dawqdzmr diq pyaeq-euq mae. Naqbav ngaq nar, arsawr pyaq-eu mirnae jav ghaq dzaq nga. Naqbav kof nar, aqnyoq taqpaf tawf-awr pyaeq-awr bi gav-awq. Naqbav shif nar, ngaqmuiq arcav pyaev-euq mirnae zaq maqjawr le nya-a. Aqbur aqli deuq nae janr taq khawf nae har tsaq tsaq-ir taef-a laer saqlaqma jan ma lawr. Maeq paw tiq hmq lafkhoer nar-iq, lafov paw biftaq-euq sanqbof deuq lafkhoer maqbof jir ni jav-eu gar sharnoeq-awr bof anr-awr, pyav hawr-eu pyav heu nyiq bof-anr anrler-awr bof-awr laer taq mae lawr. Heugar jir aqbur aqli deuq sharnoeq-awr nae bof-awr lawr, pyav hawr pyav heu nyiq ma sharnoeq nae bof anr-awr laer taq mae. Aqjox tsaqler nga lor laer yawqha jeq janr haw. Jir nar saqlaqma nae janr haw ma lawr. Arpyaq luryaq tsawrpyaer pyaer-eu myavpyawq narmaer pyavtaf pyavteuv ngaqnyaef laftuv ngaqpyaeq lafzaq pyurshuir myawqganq yawpyav yawshav. Nymrpov uqshoe ba saqlaqma nae ardanqbae ngae yagui ya, saqlaq yagui garkawv gar tiqpov par geur-awr nae iqnan ya dzaw 33 dzaw maqnav nav yaf ma. Armiq-or, aqma pyaqlar-eu nya bur-or, uqsur maqtur coer nya de. Yawkawr ma-aer tur-awr nymrma bawlaw yapyawr yasher. Yaciv ghae duir gha lar-euq nya. Yawkawr ma-aer pyaeq-ir-awq. Yaciv yakuv larghov yaw pyav-a de. Aqzaqzaq-aer ngawqpan lawq. Pukaq yajuir-awr caersiq saeqnaeq-awq. Armiq-aq dawqmaer pyar-eu aqbur tiqbur pyeuf-eu mirnae, aqma aerghaq-eu maqdan ni tur-awr, uqbya maqbya shawrlar minav-aer mrluiv jir-euq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.